Terima kasih buat Bapak Ero, karena 6.000. Saya pegang kepeng, weh. Aku bayar dia 13. 50, 50, 13. Senang tuh. Terus, terus, bebas tuh. Kalau nomor tenang, wah, doang. Ada. Tepat musuhne siki. Tepat musuhne siki. Dapat, dapat telah, wah. Wah, petang baru ni, ni. Ada tiga arah, ada. Ronde terakhir.